ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу аят чохь дийцара, сурат ТӀохӀан тафсир деш ду вай. Муса, Ӏалайхиссалам, АллахӀа вахьйу дина, буьйсанна шен лайш эций, хьайна тӀаьхьахӀиттина болу шен лайш эций. ФирӀавна цуьнан къам юкъера ара валий дӀагӀо аьлла. ХӀордан йисте дӀагӀо аьлла, цигахь кхера а ма кхералахь, уьш хьайна тӀаьхьакхиарна, я хӀордан хьо чу вахана. Оцу хӀордан чохь хьуна беккъа болуш некъ хир бу хьуна, цхьана а хӀума хир дац хьуна. Иштта цунна тӀаьхьаваьлла, ФирӀавн тӀаьхьакхиара, и тӀаьхьакхианчул тӀаьхьа ФирӀавна а, цуьнан эскара а АллахӀ Ӏазза ва Джалла, аса хӀорданга дӀа бух бахьийтара уьш, хӀаллакбайтара уьш. ТӀаккха АллахӀа дийцира Ӏазза ва Джалла, ФирӀавна цо шен къам галдаьккхина хилар, тиладина хилар, уьш нисбина ца хилар. Тахана боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, оцу жуьгташка беш кхайкхам бу хӀара. Цхьаболчара жуьгташка беш болу кхайкхам цу хенахь ФирӀавнех кӀелхьарбовла болу жуьгтий уьш бу аьлла уьш, цхьацца болу Ӏеламнаха. Цхьацца болу Ӏеламнаха иштта уьш бац, цаьрга бац и кхайкхам боху беш берг. И беш болу кхайкхам хьаьнга бу? Пайхамар заман чохь хилла болу жуьгтиг бу боху. ХӀунда аьлча церан дайш ма бу уьш кӀелхьарбаьхнарш. Церан дайшна хьокъехь лелларг кхана а догӀуш долу дела. Муха делахь а, цаьрга уьш балахь буьйцурш, я хӀорш балахь а, жуьгти бу-кх буьйцурш. يا بني إسرائيل, хӀай Исраил бераш, Якъуб тӀаьхье нах, жуьгти бу-кх уьш. قد أنجيناكم من عدوكم. Оха шу кӀелхьара ма дехара шу мостагӀчунах. Шу мостагӀа хилла волу и ФирӀавна, оццул шу сийсаз дина волу, шу дайина волу, шу бераш дайина волу, шу зударий бух а буьтуш, боьрша нах бай а бойуш, и зударий цхьа а цӀе сий ца деш, цунна царах шен лайш бина лелла волу, и къизаллаш лелийна волу шу мостагӀа, Делан мостагӀа, шу мостагӀа. Оцу мостагӀчух шу кӀелхьара ма дехара боху. وواعدناكم جانب الطور الأيمن. Цул тӀаьхьа шуна ТӀур олуш болу лам йистехь, шуна аьтту агӀор. Оцу меттехь шуна меттиг билгалъяьккхира АллахӀа Ӏазза ва Джалла, цигахь шу Мусаца дӀадахча, Мусана оцу меттехь тӀе Таврат дуссур ду, лелийра жайна дуссур ду, китаб дуссур ду, тӀаккха шу динехь долу гӀуллакх, шу дин, шуна тӀедоссийна шарӀ шуна билгалдер ду, шу тилла долу, галбаьлла болу новкъа тӀера, нийса болчу новкъа тӀе, АллахӀа Ӏазза ва Джалла цу новкъа тӀе дойр ду шу. Шаьш кхидӀа хӀун лело деза, шайн хӀун мегаш дерг хӀун ду, хӀун доцу, хӀун дац, хьанал, хьарам къасталуш, дӀагӀур ду шу. Тилларчара дӀадойр ду шу боху. ونزلنا عليكم المن والسلوى. Цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш кӀелхьарбаьхначу хенахь, мостагӀчо кӀелхьарбаьхна уьш. Цул тӀаьхьа царна тӀе Таврат доссийна. Цул тӀаьхьа царна дуьне агӀор хӀума тадира церан, дуьне тадира церан. Ал-манна ва салва. Шот хьанал рицкъ делла, церан цхьа а хуьлуш беш, бо болх кечбан дезаш доцуш хилла рицкъ, я болх бан, я хьа даккха, дӀадийначара хьакха, цхьа а хӀума дан дезаш ца хилла церан. Манна бохург ду, Цхьа мерза хӀуманаш хилла уьш, церан диттанаш тӀе охьаэгаш хилла-кх уьш. Диттанаш тӀе охьаэгаш хилла, кхара уьш, цу тӀе хьалахьайой, юуш хилла-кх и. Цхьа мозах тера, иштта цхьа мерза хӀума хилла боху церан дитте охьаюжар боху царна. والسلوى иза хьоза ду, и кегий хьоза хилла, и чӀогӀа жирга мерза долуш. Хьанах тера ду аьлча, Ӏеламнаха олу, и перепёлка олуш долу кегий хьозанаш хуьлу-кх, акха лелаш долу. Цунах тера долуш хьоза ду аьлла, хьоза ду аьлла иза, хьозан жирга хилла иза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла кхо хӀума делла царна. Дуьххьара мостагӀчо кӀелхьарбаьхна уьш. ШолгӀа, дин довзийтина царна, дуьххьара зуламах кӀелхьарбаьхна уьш. ШолгӀа, царна динан маслахьат билгалдина царна, делла царна, тӀе товрат доссийна, шаьш кхидӀа хӀун лело деза, шаьш муха дӀадаха деза, шаьш хӀун дан кхоьллина ду, шаьш хӀун Ӏалашо хила еза, ша дерриг билгалдеш. КхозлагӀа, церан дуьне а тадина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Уггар стагана шен маьрша хила, дуьххьара цунна безарг шен маьршо ю, паргӀато ю боху Ӏеламнаха аят тӀе тевжина. ПаргӀато ю, маьршо ю цунна. Зулам дӀа ца даьлча, паргӀат ца хилча, шен дин леладан ца лелало цунна. Я дуьне, дин ша дерг лела ца ло цунна. Дуьххьара церан ФирӀавни зуламан кӀелхьара. Цунна лайш хиларех хьалабаьхна уьш. Цул тӀаьхьа церан дин тадина АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха церан дуьне а тадина аьлла. Кхо хӀума делла царна аьлла. ТӀаккха и манна ва салва, оццул чӀогӀа цхьа а хӀума дӀае езаш ца хилла, я цхьа а хьозарчий кхио дезаш ца хилла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла иштта атта рицкъ делла хилла-кх царна, цхьа а шен ницкъ бан ца безаш. Окху халонашца лайна дела, уьш оцу ФирӀавнца хьийзина дела, кӀелхьарбаьхначул тӀаьхьа. ТӀаккха хӀун аьлла хилла: «كلوا من طيبات ما رزقناكم». Аша дуийла, оха шайна делла долу, и цӀена долу, хьанал долу, и дика долу ризкъанаш, иза дуийла аша, цунах кхетийла шу, «ولا تطغوا فيه». Амма и Дала делла ризкъ дуй, цигахь тӀех ма дийлалаш аьлла. Даа а даа, мала а дала, мала а мала, цунах пайда эца, амма тӀех ма дийла. ТӀех дийлар хӀун хилла? АллахӀа делла долу шен ниӀматан шукар ца дар царна, и кӀордийна баха буьйлабелла хилла уьш. «ادع لنا ربك». Хьан Деле деха, тӀаккха хьан Деле деха хийца тхуна. Бохуш, Бакъара сурат чохь ма даьлла ду иза. Цара тхуна дӀайийна йолу хӀуманаш еза, хох беза, там, самсех беза, кхидерг деза бохуш, дӀайуьйш йолу хӀуманаш иштта еза шайна бохуш хилла цара даа. Кийча даар шайна делча, и кӀордийна хилла-кх царна. АллахӀана Ӏазза ва Джалла шукар дан дезачохь, цара шукар ца дина. Цара, «أتستبدلون بالذي هو أدنى بالذي هو خير», аьлла. Аша муха хуьйцу? Пайхамар Мусас аьлла цаьрга. Вон долчунна царна диканиг муха хуьйцу аша аьлла цара. Дикачунна царна вониг хьан муха оьцу аша аьлла. Диканиг дӀа а делла, вониг хьан муха оьцу? Муха да, муха эр ду аша? Иштта хӀунда ца до аша шукар АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Цундела боху цо, ша делла долу ризкъанашех даа а даа, пайда а эца, амма тӀех ма дийла аьлла. Шукар де боху ду иза. Хьо шукар ца дахь, хьо тӀех волуш хуьлу. ТӀаккха хӀун хир ду шу шукар ца дахь? Я шу тӀех дийлахь. Иза хьанал долчу агӀор тӀех дукха даарца хуьлийла иза. Я юкъахь цхьацца харцонаш лелор хуьлийла иза. Я шукар ца дарца хуьлийла тайп-тайпана. «فيحل عليكم غضبي», сан оьгӀазло гӀур ю шуна аьлла. Сан оьгӀазло тӀейожар ду шуна аьлла, маьӀна даьккхина хӀуза. Ши къираат, فيحل، فيحل، шина, فيحلل къираат яьккхина хӀуза. Муха далахь цхьаболчара шун тӀе, шух гӀур ю хьуна боху аьлла маьӀна даьккхина, шун тӀейожар ю олу маьӀна даьккхина. Тайп-тайпана, муха далахь АллахӀ оьгӀазло кхеташ ю-кх царах. Муха къираат ву хьаэцча. «ومن يحلل عليه غضبي», сан оьгӀазло шена ягӀнарг, сан оьгӀазло шена ягӀнарг, «فقد هوى», аьлла иза, хӀаллакьхилла хьуна аьлла. هوى бохург ду Ӏарбийн маттахь цхьа лекха тӀера хӀума чувожар, чувоьжна хӀаллакьхилар, цунах «سقط من هاوية» олу, лекхара чувоьжна олу. هوى аьлча чувоьжна бохург ду иза. Дуккха цигахь лелаш ду. Цундела иза вожар ву, иза жоьжахати чу вожар ву бохург ду иза, хӀаллакьхилла. «فقد هوى». ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, оццул хьо АллахӀан Ӏеса хилча нийсо йовза а йевзина. Цул тӀаьхьа нийсонца хьо тӀаьхьа дӀа чекх ца валахь, Цул тӀаьхьа хьоьгара хьо Ӏеса хилча, хьоьгара керстаналла даьллехь, я хьоьгара ширк даьллехь, я хьо мунафикъ ваьллехь, я хьо Ӏеса ваьллехь, муха далахь а, цул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна къинхетамийн неӀарш дӀаолуш яц. Хьоьга сатийсийта боху: «وإني لغفار». Баккъал со ма ву гечдеш. Хьанна? «لمن تاب», тоба динчунна. Тоба а дина. ТӀаккха: «وآمن», юха иман диллина. «وعمل صالحا», юха цо дика Ӏамал яхь. «ثم اهتدى», цул тӀаьхьа дика йолу Ӏамалш тӀехь латтахь. И диъ хӀума цу шегахь хилийтахь. И хӀума хила деза, хьо тоба дан лууш валахь. «وإني لغفار», со гечдеш ву хьанна, «لمن تاب». Тоба дой цо? Тоба диллина. Юха иман диллина, «وآمن», иман диллина. ТӀаккха тоба дича, иман диллича тоьуш ма дац и? «وعمل صالحا», иман хьайн гучудаккха деза ахь Ӏамалшца. Хьо дог цӀена луьйш хилар, хьо бакъ луьйш хилар, Делан дуьхьа хьо лелаш хилар, ахь билгалдаккха деза хьан дегӀан меженашца, Ӏамалца. «وعمل صالحا», дика Ӏамал цо яхь, тӀаккха тоьуш дуй? Дац, цу тӀехь латта веза. Шен тобанна тӀехь латта веза. Шен дика Ӏамалш тӀехь латта веза. «ثم اهتدى». Пайхамар тӀевеана, сахьабичо хаьттинчу хенахь, Суфьян ас-Сакъафичо аьллачу хенахь: «يا رسول الله, Делан элча, قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك». Шега ислам дин чохь цхьа дош алахь, хьоьга хаьттинчул тӀаьхьа кхин цхьаьнгге аса хоттур доцуш, кхин цхьаьнгге со хатта хьашт хир воцуш аьлла. Пайхамарс аьллера боху цунна, Ӏалайхиссалату вассалам: «قل», قال, цо элира боху: «قل», ахь ала: «آمنت بالله ثم استقم». Аса иман диллина АллахӀаца, Делаца. Цул тӀаьхьа цу тӀехь латталахь, иман тӀехь латталахь аьлла цо. Иман диллича тоьуш дац, цу тӀехь латта безаш ву. Хьо латта везаш ву бохург ду, хьо гарвер ву, гӀалат эр ду, и бохург дац и, амма дукха йолу хана тӀехь латта безаш ву хьо тоба деш. ХӀокху тӀехь тахана тхо бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.